Ah, kia ora. Ko Kahore Anani ahau. Ā, i ahu mai ahau i Ngāpuhi, ā, i raro i ngā tērā o ngā tūpuna a Rāhiri. Ā, ko taku mahi he kaiārahi i te reo, kei te Kura Kaupapa Māori o Te Rāwhiti Roa ahau e mahi ana. He aha taku mahi? He kanohi kitea, he kanohi e rongohia ana, e paoho atu ana i tō tātou reo ki waenganui i te iwi. Ā, pūtake ake, tērā ko taku mahi, ko te reo e tiakina i tō tātou reo me ngā tikanga e haere tahi ana ki a ia. Ko hau te tangata ka haere mai, ngā tāngata ka kuhu mai i roto i tēnei kura ka haere mai rātou ki ahau. Ā, ko hau ko te kaiwhakarite i ngā pōwhiri, ā, ko hau te, te taura here i waenganui i ngā kōhanga reo, ā, ko ahau te kaiwhakatikatika haere i te reo i roto i te kura, ā, kaiako mai, ā, tamariki mai. Nā, ko tērā te tino pūtake o tōku nei mahi kaiārahi te reo i roto i tēnei kura. Ki te kore e kaiārahi te reo, kātahi te mea pouri ko tērā. Kia hoki au ki te waiata rā i waiatahia ake rā e ō tātou mātua, pēnei ana, mā wai te marae e taurima? Nā, i pērā anō hoki me ngā kaiārahi te reo, mā wai te reo e tiaki? Ki te kore he kaiārahi te reo, ko wai ko reira ki te tiaki, ki te hāpai i tō tātou reo rangatira? He mea pouri. Pātai mai tētahi wahine ki a au i tērā wiki rā, He aha te take ou i mahi i roto i te kura Māori? Ka pēnei taku whakahoki atu ki a ia, 200 ngā tamariki kei roto i tōku kura. Mēnā e taea ana e hau te ako i ngā tamariki nei o te whai wāhi atu ki roto i tō rātou reo rangatira, ā te wā ka hoki rātou ki te whakakī i ō rātou taumata i runga i ō rātou marae. E kite nei tātou, e noho mokemoke nei wā tātou marae i te rā nei. Koia ki a au te tino hohonutanga o tēnei mahi, te kaiārahi i te reo.